Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'ala bi-qulubihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu wa yastafa min ibadihi man sya'a bil-hidayah wa khassasahu bil asrari wa jadalahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. وأشكره أمن علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسرار الربانية ووفقنا لمتابعة سنته الإلهية السامية وأصلي وأسلم على من سجد له المقوى وفزنا بالسرور وعلى آله وصحبه والتابعين بسبيل النور وبعد. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Ghamidi Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Wahai segala saudaraku, manakala aku dengar dan melihat akan riwayat-riwayat daripada buku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib auliya Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir dan berkata, serta diyakinkan dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengalami yang akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran, bertahlil dan bersedekah masa puasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yang diriwayatkan tersebut itu, maka susahlah hatiku mengajarkan seperti yang demikian itu atas dasar pahamku yang berbalik. Serta aku himpunkan akan setengah kalangan guruku, yaitu Sayyid Syekh Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu, ahli syariah wa tariqah wal haqiqah, yaitu seorang wali kutub di dalam negeri Madinah Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari yang kaya ini kepada beliau, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya seperti dan adalah kalian radhiyallahu anhu itu kasih sayang dia kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim dan orang yang saleh dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah kubur baginda Rasulullah, daripada orang yang alim dan orang yang saleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan lagi pula beliau itu membanyakkan akan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada dunia hingga daripada yang merasa sakit. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya masa sakit yang sebelum balik. Pada masa itulah beliau disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam sumur yang tempat makan makanan, karena beliau hendak memberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai beliau daripada makannya, dilihat oleh orang tua beliau tempat beliau makan seolah-olah tidak dimakan oleh beliau.
orang tuanya, kepada dulunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwalan yang tersebut. Maka dijawab oleh dulunya, janganlah engkau takut akan anak-anak itu. Tiada ragu-ragu bahwasanya dia adalah seorang wali dan tiada lagi khilaf antara segala-galanya. Dan setelah daripada wasiat Syekh Sayyid Muhammad As-Sasan radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jabir ummata sayyidina Muhammad, empat kali betul-betul sesudah yang cukup niscaya dia dimasukkan dalam jumlah martabat fadilah wal dan lagi wasiat Syekh Muhammad As-Sasan kepada segala muridnya, sayyidina yang membanyakkan suhbatul fuqara wal masakin wa munajatuh, yakni bersama-sama dengan mereka dalam segala hal kehidupan. Karena yang demikian itu akan menambah sifat zuhud yang inti akan pekerjaan dunia dan pula memberi sifat qanaah yang merasa cukup dengan barang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tengah daripada perkataan Syekh Muhammad As-Sasan, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai waliullah selagi aku masih di dalam peluk ibuku serta aku diberi dan adalah yang tersebut di dalam muhtasar ini adalah sebagian daripada agama. Jikalau Allah hendak mematahkan segala kalamnya yang lain daripada ini, maka lihatlah di dalam kitab Al-Anbiya yang besar dari kalangan kalangan manusia Syekh Muhammad As-Sasan itu dia akan menggambarkan. Tetapi aku sebutkan dalam muhtasar ini hanya sebagian daripada kalamnya, supaya senang bagi orang yang mendengarkannya, dan lagi pula supaya turunlah rahmat Allah atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Karena sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi awliya tanzilur rahmat," yang artinya ketika dibaca hikayat karamat awliya Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Di antara rahmat beliau adalah yang dikhabarkan oleh Muhammad Shalih Asy-Syihab Al-Madani. Ketika aku diangkat musyawarah, perempuanku hendak beranak dengan sangat susah dan dengan itu sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiarku, aku baca surah Al-Fatihah. Aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Sasan. Kemudian aku baca tawassulnya hingga sampai kepada kalimat waja'alna min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku lihat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Sasan hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulang-ulangilah bacaan itu dan beranaklah perempuanku dengan mudah berkat kalam
keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad. Dan di antara keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad adalah yang dikhabarkan oleh seorang laki-laki dari ahli Madinatul Rasul. Setelah aku keluar dari negeri Rum bersama-sama 10 orang bertunggangan kuda, ketika sampai di tepi hutan, kami bertemu dengan beberapa orang yang hendak merampok kami. Mereka semuanya berkuda lengkap dengan senjata. Maka kami sangat susah tiada dapat berlepas dari perampok itu, hingga tawajuhlah hati kami kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad, dan kami panggil nama beliau 3 kali. Maka tiba-tiba kami lihat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad datang di atas kuda putih, padahal beliau menutup mulutnya dengan kain putih, memberi isyarat dengan tangan beliau, menyuruh kami berjalan. Maka berjalanlah kami, dan perampok kami tidak mengikuti kami, berkat keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad. Maka inilah sebagian dari keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad ketika lagi hidupnya beliau, supaya suka orang mendengar hikayat keramatnya. Dan jikalau engkau hendak mengetahui akan keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad setelah wafatnya beliau, maka semuanya itu tersebut di dalam kitab Manaqibul Umrah. Di antara keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad setelah wafatnya beliau, yaitu yang didapatkan oleh Syekhuna wa Ustazuna wa wasilatuna ila Allah Ta'ala Al-Alif Billah Tuan Haji Muhammad Aqib bin Haji Hasanuddin di dalam negeri Palembang, adalah si fakir menanggung utang 1060 ringgit banyaknya, dan tidak ada satu jalan pun untuk melepaskan si fakir itu daripada utangnya. Dan si fakir itu menanggung selama lebih dari 3 tahun lamanya. Kerana itu si fakir tiada ada fikiran siang dan malam selain memikirkan utangnya itu sampai mengeluarkan air mata. Hingga pada suatu hari si fakir menangis dan berkata, jikalau Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad itu benar-benar wali kutub yang mempunyai keramat yang besar, niscaya Allah akan melepaskan aku daripada utangku ini. Maka setelah itu belum sampai setahun dari perkataanku itu, sudah dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada utangku itu, berkat keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad. Dan di antara keramat beliau lagi setelah wafatnya beliau, yaitu jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesusahan, maka tawajuhlah hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta kita baca tawassulnya, maka dengan berkat keramat Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad jadi mudahlah segera kaburnya. Adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratin Nabi di negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan pada tahun 1189 hari Arba' Dzulhijjah Al-Mubarakah, dan dimangkopkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini suatu faedah. Barang siapa mengamalkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran
serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuannya, kemudian pahalanya dihadiahkan kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Samad, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya min umuri dunya wal akhirah. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan manaqib yang sedikit ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan semua hajat kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita, dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersama-sama wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala manami salafuna salihun wa ala manami masyayikhuna bisnis Nabi wa ali baitin Nabi wa bisnis suratul Fatihah. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله